näitleja peab õppima kasutama maagilist sõna kui. Mis saab kui? Sellest hetkest, mil mängu tuleb see maagiline kui, liigub näitleja reaalsusest teise ellu, mille ta ise loob ja enne selle ette kujutab. Sellesse teise ellu uskudes suudabki näitleja hakata looma. Võin imesid luua ja imedes teatrisaal saab täis. Ka poisi nolik saali viimses reaas, äkki vaikseks jäi. Kui imesid luua, mu sõnadest sünnib kaunis riim ja iga mu kuulitöeldud fraas ellu märkab siis. Ma tean, et suudan seda. Ei takista mind eales ükski piir, kõik klassikuna sõna. Sofokles, jõudin on niim. Sa näha, mis on peitumas mu sees, just nagu Albacino või De Niro. Lapsed mulle idol, saab kord päevi ma suuri roidlete. Kui nimesid luua, kui eales ka kerge meele näin, ei ole ma pelgand on peegoon, vaid heim on kunstid täis. Kui imesid luua,